Naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli. Mwanchua umurirelia Ndizi TV ne mambiende ngia ime yomoroberio wensakia wiki engeni kigima singo kwalira ni abene asumoroberio wensakia ande onsi soso tengerete woka manyanga litukolia uli aberego chaka naende kiko igulenga HB yao omoroberio wensakia oberego kwa manyanga bono litukolia chakire vene chaka kualigani vene elinde obegoswa ase kibago kia ni mate ngambara bonchoria nene mono gochia ase chirelia ya daraja nechichiro aimero gongo ruagusi emambia bono kikonya okonya kubeke bintu byao amo kanya kuyaliga nibene asumoroberio wensakia soya oyomo soya oyonde elinde tobe togosoa nakoba liboa elimo literane nkoro kwa joba MAANGI na insengor kwa FRIDAH KERUBO ne mambingi ya nyasabe kago twanchira na ndeto kumera na asomoroberio wensakia bono mambia ne weekend ya ngaito mwanchi muliere no basemele kwa nga weekend yago nengia yarenge kigima akurende kikwa kire bono mambia bokire TV yago elyo ogweneta koigwana ya Ndizi TV omoroberio wensakia bono mambia astora beto gokorosera alebeta kago kolekana korwa weekend ngima goika mambia lero ndochenga akambura kabere gakonyirira kigima inokorokanga tobeto konyora amasisenya mambia ya bono iga mwanchi muligereria tosanga sobwa makera ngokwenyelenga na bakwande kubwati umoroberio iga wetera nsemo chiche mitandao nsemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital abiga sensemeria YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website na wakanya wetera www.ndizitv.net wakire bya FRIDAH wakire bya jabo nga kimambi yao ere ngi yake nyima ndochenga embura chakire gotua naende yaberege gotua ko rwali tuko lya Jumamosi marogoba nigo amasisini ya kigima agendrete goiteka ime yorogongo rwagusine chinsemo hao kimeti umugasori kwara gotatebyo oikweta bune mbura yachire bonongo kyanore omugasoria amate nigo kwamba koranga nigo kocha oba enga kinga bune rero igere chitariki emerongebere na isano igori isaseli no nyene nsige gonchokana ndiri ale mono igo mugasoyo ba nabutorayo igwanga ka wiki akamoiga ase kolende emburere korokinga na bimburero nawe igo bokendu bokianani amaberera ali akoletu no mugasoria igo bone to gochikomenya asensemo to bwataka mugaso gake no bokendu bokeiga kone kinga obukimako kendra bole bune bwendate FRIDAH yes buye kigimo mwancho muligereria igo sanga na into gwetrase na beri esemeruka ujumbe ya genke wetra 0792192834 otumanyinga yoko bwatia omoroberio bono mambia korwa obeko otumanyanga ngakikweroberia se wiki yiga jobu mangana kiali to bwate wiki ye ni wiki eli ase abege no abege Kristo babwate litukolito korukanga Good Friday na boigonto bwate litukoria Easter weekend nere yebono ase buna litukuligoro nigo twabwate lituko lya makendo aba Kristo abegenwa mbabete bagochengera litukeri FRIDAH naende nabete ngora anemono abegenwa abege Catholic ngwabete gweta para okaranki babogoreti naroche bintu babogoreti mbabwata makendo emisaraba naende nga nilituko libagochengera ewiki ye motorachi wikira ase engakieli yoko bambo kwa Yesu Kristo manyanga ewiki ye ase aba Kristo nere kurukunga Easter weekend ase bakuba bakumunyura Yesu Kristo naende no matinga onga ya litukeli ya makendo lya chakerete amakenda ya nigo abeteka gochaka chinga kitiriye sare goso Yerusalem bakamwaleria amakendo temoruoti FRIDAH bakamwalia makendo ayo yes agaeta igoro nebunda
tali barasi nkyo mait ebunda asebuko nige korokinga nige keti naende ebunda maite ngobolere mesigo ebunda naende nabego chaba ne ebunda ngoigwerere Frida naende ebunda ninchire yare korokinga numurai ose nigalingo musoma wabantu weketi igo ebunda igeta makendo igoro naende bono ekorokananga abuna abege no busamanyi ibamangana yebuku tebanga nigo yarenge wiki yemo yesataraje gokoraki ko bambwa sego nakyo konyoranga kiro mwaka abakristo bako bagochengera litukeli elia Palm Sunday sego onyo kwaro cyo mwancho muri Ndizi TV bando boleti amakendo onyo kweboli kieke hose babuate matuna yaki manyanga alina makendo naende ekina kyarenge ekerenga gyoko chengera litukeli Frida ni matenga Frida enkora chiole kanisa tingote abananje tingoche kanisa lakini ringana ndirime yao Frida Watu mwancho muligeria ekebungo kewike yiga achinga kitogendete kweroberia sensemo ya Good Friday na baigo Easter Monday tuganeti mwancho muligeria nga ekero konya kweroberia obeko ko someke bunge keiga kebeke go wikirania gosige kobage kungusa ange na nyasaye yeke bungo kiri tukulia lero tocho soma korase egetabu yokonganya 25 gochaka isano na isato asibatanga obatebye bandose ibe obumenyo bochenu na incheni nyale komenya segati yabo ibonga Kwana igo manchu muligereria ekero kugenda kweroberia sensemo ya Good Friday na baigo Easter Monday onyare ko bakokoroseria nyasaye obumenyo asenkoro yabo erinde abega komenya gati yabo kineke bungo kyabereke go tusegete mambi yabo no igachinga kyogenda kweroberia agendera kwangama agendera kwabera abamino bali babere bakokogosera ndo bego go chene enkoro yabo ekero ngato gocha goikirana litukoliri onyorenga enkoro yabo nenda bwereke gimajoba yes Frida na mangi abetaka koba weekend omaite nigyo yalinge enchambe kegima sekolende timatinga kwegulengane yabete koba chinsemo chiria cha Rift Valley tinanyo nabe kinkunyora buya era abenseme kiricho bose totebenga LK Marakwet ase twabete koranga nigo abamura babere bakorwa enka emo babete bakwerusia obomoyo asengencho nigo ise abera korokana niga abera gwatira obole mose ko amali maumwabo olia oyani turatebenga mama wa kambo yes Frida engana yalenge yogo ichane ekerengere kyaonkere kieke ekero abana bawikera kwiri gitambukero kingabuniki Actually, tuchakire kwa sensemo ya Bible, Bible ekero mogo chakagwa tanana endemero. Akora kuana nabaga kamwara ikaransa moigwa ngakienga ne yugwenete ko bamwara nyoro bosemye kura sensemeli yabagaka. Baba semye ngayaya oyo ni gabwenete konyora igo, ni gabwenete konyora iga. Timetingi ngane yabeteke okorekana ne lya mwatire to buli mobone nagatika lyoboke. Osene lya mwete bwensi. Na ino abana ekero monta osekero tatomi no aberiga kwena n'indimiro yonsi oberiga kubatika bosamo bwenerete nga nenu mwatemba kuliye chinchira orabe mukugaya n'inganeyo okwerusye bomoyo ibo moraba muko solve nganeli ekyagara nga obomoyo maitinya sainero kwete nende nero bwene tabwire yes Frida enganeyo n'ingana yeke no tebanga okwerusya obomoyo tali borobo ali amajibu bose engantora tebenga nakyo enchira yokugaya n'inganeye Frida tiyango tebinga ekero umuntu akwerusya obomoyo obugime bakogendera buna bwalingi tiyango tebinga ensete gotenena asengencho kwerusya obomoyo Frida ngabo se no mwanji ogotigire osotigire umuntu gete omanya kwerusya obomoyo nga ngenchira eyemoyo kogeranga atwaro gwitia tiyango tebinga ya gwitia nkoyo no na uranyoro ngomuntu yokwirusire mu matawo cyane namatanga Frida iti egenteke negento gyoguichani ase igomwanchu muri Ndizi TV manyanga ekoro kwirusya obomoyo na ebieka no ene bitabu yebukungo tebinga naye bono rachiko gambigwa no ene bitabu edini ni matenga dini teye gwanchirana abantu berusya obomoyo ase ngencho itali inchira yoka uranyorenga kwabere kukwayana engane ye Frida nande ngora turinga job enchiru
umuntu ayebegita sekinyoro enchero gukwana n'abantu ngo determiniere ngaki abantu barabe bagokoira ekero kurigereria nga ekero umuntu bunayiga na ekero gosoka gochisko gari enchero gwe present umuntu kurigereria nga uyo no moralia so yo ningo enchero kwebeka gari sekinyoro ngo determiniere ngaki okwe sikengana onye naye egale sole kinyoro ngorore nga abantu botambekero bakubanga noe n'amatanga nonye n'ekinyanja onyorore nga umunsi batista ile bigite gale sekinyoro batabigware nga aye okubikwa sense meyiga kwarigania abageni aye nayo gosoa jikoni ochikotara sirindagira aye nayo gochiroche anya nasamatanga batabinga aye nayo gotaria mache igo enjiro kwebeka gali sekinyoro enjiro gokwana n'abamate babo ngo tutaminire nga ngasikiora bego kwa sekinyoro yes tobegete sudi tago chate bigwa so jikoni oikae wesiko yayo igo ekero ngurigereria butambe bune kinyoro gekubange emeyiga nga yaye butambo kobekwa nasoko be okwaina na machi buchi asabageni nasoko chikubange ndagero uchi asabageni osina yo kobera chikoni kwa rawasi ndagera wachikuyunga bageni mbachi tetumaitina nabageni ose kwatu munga etosombera machi kururuche kwatebunga bageni mbachi tonye neri tukolirio komanyana onyanyangi tatebochira somuchi batete gochikomanya abayiboli bomochioli bamanyenga kingelire ayiko ibunga omo oyo gochaka kali nyangi na igitomo chitomorochi ekiagera ngaye gasi abo no gotuma tomu igo yani enchero kwebeka no enchero kubeke yanga yago genda asegete ngo determinire nga no egwikiro go yesiko gosengo gotigwayo ligeribaga igase umwanchi muri elegende teko gosemia semambi ya lero nga kerure gali sekinyoro to basa gwechaya ebeke boronge naringa na abantu bali sekinyoro timete se job kwanya koranga omochigete babwate isiko yabo asiki the way omugaka gwengeri gosomu na bwenkeri abangita abana baye okwebunga oli asometi abana baye bwata masikani lakini umuchinoro robo okobolinga job iso gwika sekinyoro rero tebenga ki ngorire rokonga telichingo tebyo mwana onyalebe asiki enchira ibigete gali asekinyoro ngori gotuchira roje oyita ebinyalebe na rokonyare gasi ngoni bwata abageni ngori oyiti gatoko enyalebe igonga estylio no kwebo igo stylio kweboy na style yo kugokwana maite to koiruchi gokwana chingwana chimba sabageni igo ikabaligie omonto oli gotangoro memerwaye igo job style ngo tebanga ekimambie keiga ase binyoro biri the way you present yourself ngobwatiere masikaniki oraba gokwe gwasikinyo FRIDAH talia sebinyoro byoka ande onsi asogochia enchira okwebeka nero era neke kyabantu aho cyo kwimuke bose ukoirera asa liaole no enaye asemeremo encherelia okweboya FRIDAH enchero umuntu akweboya nko enekiere nkonyorali siko ya bose yokaraki konyorali esiko onyorenga no munyaruka bose okweboya enchira gete okoranga kirum ngote abalinga my dress my choice kolende enjira nere orai boy egwachire emeremo bose nigo iregasi yo kobo secretary ase kampuni nigo bugoleti ebichaye kampuni ya FRIDAH asige kero konyoranga omonte enjira kwe boy nere rene kinga nonya ninjira abateja baba baraje kuimukereria mate enjira nere omonte arai boy onyorenga litukeli kero omonto nigakonyo gosumba FRIDAH kero omonto nigakonyo gocheki FRIDAH onyo kwebolinga ngaki abasacha barero babere lakini asenge encho enchera kwebogoria no enchero omonto agokwana no ebinto mbiro omonto ago entertain nabo konyoranga narara ene kinga nakyo omonto akobogori nabo konyoranga nonyanga no enchera totebenga no musacha abe nga no muntu begete chianga bose chichwere gete ora nyorenga no ena maskani ali ara nyore kampuni takobama ya FRIDAH asigo boigo enchero kweboya nerera ene kinga mate tiangote inga egente tangani umuntu akoro umuntu tararo enkoro yao na yakura aligiringa kwegweti na piara kero kwenda kurigie emerimo ekero kwenda interview amagisia matangani actually bawo kobekera it is the appearance igo nigento kiengencho nigento kirao konye no enaye onyore libaga lyabe nabasemo kuri school form 4
takwenda kurigeria TV oro muntu gite ugingerete njira gite akiakira ngembaliri emuhamu kirabanga na asali ngeusi ne chiro Frida egento kebe kiabeire totebenga amamocha abeire ose omuntu aiberuchi besa se chire limu ngana cha ukura umuntu ngure binto suspect ntanga ningora chekoba no muntu obegete suti bose no muntu oyagete rangi omutwe igo Frida enchero kweboya ne enchera yengencho ngagete rire bikorwa byo gusali araba be kwene kigwase county ya Nakuru ngagete KERUBO nyabibwa cyageta abanyanyimbo kwanse bachakirite abantu abayiga babwate batugete tuki onye ko bwate chi dreadlocks anaye suspect ntanga onye ko tugete tuki yabo gwetanie kerengo by the na kwari guchakirwa bamenye guchakira nga because banyarite nk'abantu abanke bakokora ubusaliyobo abantu begete chi dreadlocks n'abantu babwate tuki abamura abana bamura to kokwanira gali se county ya Nakuru KERUBO nyabibware kokorekana igonga ntori ukana nga etuki nembere lakini the way yoko yebeka omete bako yebeka bayitikana no gochanwa mbali gochanwa igonga yaworokinga kwabeireke bawo igonga omonchi muri reka to kokwanira asensemeye gayo morobele bw'Ensakia bono mambya enchero ibegete gali asogo tara sogo kole mirimo ngo determinere nga maskaniki orabe gokoewa yes Frida tengturango turaswambara bya babero swa ime jomoroberio bw'Ensakia imambia jabono ndo chinga Kennedy Gisemba. Good morning Frida and Job, that is wisdom this morning. Uneshabiki chukurua asichinsemo chiria chamache ngumbu atebanga nigo bosemi obwabere obosemia obuya asemambia yabono eno kumochere. Good morning watching live from Isebania border bwakire buya kigimanya sayo nganchire na riro lireli tukolinde ligi yankoganiria estafa chokokora na barogwegasia korua asensemiria customs Kenya Customs Tanzania. Asubuhi njema pamoja na wanafunzi wote wa Border Hill Academy. Asubuhi njema, tia bidii kwa masoma, siezi sahau mama umincho Batsheba kwambuka ore byumbe mwanyabando atuare emambia engi yabo igondo chi Virginia Glaze Nyabza tanga bwakire buya watching from Qatar. Mungu atuonekania tukwemwe na tukemee msongamano wa mawazo ambayo anamaliza watu kila kukija. Naomba wimbo asubuhi njema ya furaha Virginia rero ni Jumatatu okay rio litra kolende na boto tema tukwane na producer yaito anene mono bajikolire lichinga kichiri cha mugaso ekebembeli usenga mbabe ke hotel kuvitelisa kobira tanga. Good morning watching live Riana Bumbure Karondo chenga Dolphin Moraga tebanga. Good morning, happy new week to my family, parents, friends and all fans of Ndizi TV and all my enemies. Atanga, I'm watching you live from diaspora. Zipora Nyaboke watching from Embakasi. Karondo chenga Shem Keburi atanga. Hi Job, long time no. I say hi to all COG brothers. Congratulations for what they did at Sensemeria Igenai Tambe Church. To make sure that the work of God is moving forward. Also to all my friends and family, have a blessed day. Lydia Mosea watching live from Enkinda Iteva village. Oigondoche Margaret Magi otenga watching live from Enduma Bismarck Mukwa a protector otebanga korua Kisii tembe Nubia nikona my beloved wife Sharon and my son Eugene and my dad Ateka mpaka mwisho. Edwin Omwenga korua Kiserian Dam otebanga present watching live from koru Aiga go to Oigondoche Omoigwa Bwaba Kinami otebanga following asikumwancho Ndizi TV punatoka watote gogotebya nabakwenda gutobwate gutera ase omtandao oito Facebook Ndizi TV News Digital ase ensemo area ya YouTube Ndizi TV News nabo igochinsemo chine chirechechi Asesema ya website na wakatunya gwetera www.ndizitv.net waigona bagusanga na into ekerengereri kiago gwetera sinamba yesimi ya 0792192834 erinde tumanye ngayo kubwatia omuroberi korutimati job asnali na roche omo MC akaimukia egetambukiro akaranga abantu baye babire baguchandika kegima soko nyorobo koreri gutia se chinyagitari akaranga
abantu bane kibabete bagonchora na bonse yasikirwo kyobo MCM atigangi mukiri bageri gali abene bagorere a pro box akagore pro box akaye design buna ambulance atabanga bona abantu bane onye mubwato murwaire enere ambulance bakabeke egento keliki ambulance igora keliki kolanga wiwi akengora agege ngore ki akabeka igorari bone pro box ikaba obuni ambulance akabaletera akabatenga abantu bane mbiyemo sana sogonchora ensemo yobo chenu kuna nabali eriteira emirimo nereye nabareteire pro box adima etibono ngayo mochando rwerete kolinde karonaro chinga abantu bensemeli bakagoka nga omo MCO ito bangaka chingo bakaiririata omo MCO ite gasia gukora nengia kolenda se mitandao unatogwata abantu be mitandao chinkoro chiri chimwamu bagaswa bagochorio mo MCO linga yani pro box ne rokoletera abantu nga bachikobuguli gochinyi kitali buna ambulance bakamochori mitanda kerari koligereria kana eterete chi comment ngateba we mwanya bando timetingiora beko kwanira kubatikana nenga nejo getambukire kyo mo MC abetega ko imukia ningi mbicha kerie korkia sekenyoro. Yes Frida maite egende tanganta kotata tukurali linkelinga nabwate nkolengia yoko konya abantu balia anemono asokwene kinga oboche nunkubaikira bole ase mbakebinyore sengencho nigo konyoranga noena ase binyoro gali nakonyoranga omuntu obeire gakonyora omubasukano ose toratebenga emergency toratebenga omuntu obega konyora emergency osuburoire gete obwenderete korwali gwa aso bwango kolende nkora ireregeka kwene kinga obere gawikugwa ase enyagitari ase yono atebenga enseme yemo nigetambo kero kyalenge ekia kolende ensemo yende ntubwate chinjera chibwendete kubwatigwa asogosira obochenu ase ensemo yomo MCO리 nabwate chinguru chinene anemono ase ebungelia ye county eyu kwene kinga nkobekale emesuada yo kwene kinga obochenu ngotingi wobole ekagera obochenu no bwe county elinde twene kinga kero mu msera gola probox abeke ambulance rende ensemo elia yobochenu eno akitokwetike ekagera totatenga abamenyi obanyole obokoleri bwe kerengo kigo njira tebenga egetambukire kuneki kyalenge kolende nabwendete naende aina kinga ngosugumare meswada ngosunguli yade chinchera chinde cyo kone ngosira robocheno ekagera okolete ambulance tarakonya ensemelioka nabwendete na kinga none nyakitali yeyere angena asare yairu ambulance yenyene yeyere achiko konya abantu sengencho ekero kurilia egali elie probox mero siri nigera osiri kubugolia abantu nemesigo meke lakini ambulance nchibeke no nechi engine ne bwato nero siri no bumanyi bwigoro kegima kokonya abantu kolende probox yaro natemete kolende nabwendete kurigichinjera chinde cyo kwene nko basirale ndo chikwaso ira sense melinde tango tegango manje mukereje tingti wanjera na majob because nga asense meli omubunge narororo ase bunge yo county nerororo mu governor narororo between yo mu governor no mubunge ngoboneta kwene kinga chi ambulance ngotoka chire ase chinyagitari yes lakini ndo mo MC yoro lirenga ekiagera abantu bane babiri baguchandika mono ngango ase akoboko kwana senkora mbali goika tigangi mukigetambukireka mbaletere musibu ambulance because karo kolgireria egali lista ya Aerosity actually na Aerosity ne ambulance anyeregetana bakero Aerosity muna tuwe ambulance ere designed eto bauti ne ringa ne riere pro box o isakori na decoration lista ya ko te ko rusko gari le ambulance actually neri tuere pro box lakini rende umetabara ibona bali nturiko bayitomoyo njanari kwabo mubunga sensemeli nariko mukigetambukiro nye karakari moletero no ne ambulance motebenga tata gwatemire lakini rende tigato komentere sensemeyo akorinda sensemende na ende ntwaroje mete ikoneli tukuli kanisa lya lenge job na Saturday ndi alenge kanisa no Friday yabageno ase dini lya Islam baba sasima kolendo morandio yo mokora sensemeli akakamega akawini jackpot akawini 100 million magaga yogo bet omorandi oli no metengi akoleta achi taka igora
chi club ibere anda gatebia bageno bali agasike kanisa ateba bageno bali tata na inu esabere na inu esabere monyo wale chibeza beli kyora bego kwanderaga abarande balero nkikia balire Frida ntode abarandi balero ntubwata abarandi abayana bali abarandi abangao batire babegete chi lisangore chingondi Frida me bali yango si yaka ko ime nechisese choro sana usachingete choro sana Frida asengencho njena tebenga nigo oranyolenga umurandi bunoyo ekerenga kya ekenene nkialenge okurandi abose ogotoria chinkoro cy'abantu ekerenga kya ekenene yogo cyabo sikwe kanise yo toratebenga nigo kyalenge ekerenga gyo kweligeria enengo yobogima nabo igo kweligenia kibesa bose gwesira asengencho ntokuba tokoligeria nga omurandi obera kwere kanisa kulenda bwe kibesa etwa kagetinga na igole bose ne children's home anyero muntu olenge bwekene ngindo nabingo tebanga murandi oyo talengo yo bwekene murandi oyo ni galenge umurandi ya bubulimo asengenye nande ni galenge igolete kanisa yali kale nekerenga yokwiriye kibesa ase engana tobwende tukugikeria Frida onye no muntu owamwire nganega siyanya sawa korati ayikole no moyo bonsi no kuri kibesa digichinchira chinde kegero umuntu buno yo maye tukoragerwa nkoro Frida yes actually tokoranga abanta gusabanta bange butorole babere baguchakia chikanisa okonyaranga kirenga kyabo no gusangereria sadaka because umete baguchibato batumeka korendelia batanga toa ndungu toa dada kanyaranga montawe kombi oirire sadaka yonsi yetega ndiro tanga no yare aroti ndikuri ranji diganyire sadaka lakini kwanyaranga abandi abangi niko babwate kirenga kyo gusangereria chibesa kwanyaranga nigo bakunena nakyo kwanyaranga ebinte bingi byabiri bigokoreka nase chikanisa bakaba abegeno basinyirenga ninkikeri bakwegena baka kwanyaranga squeeze abantu mitanda bagotabanga I didn't left church sikuacha Mungu I only left church bakonyaranga abantu abange batigire kugenda kanisa babo sinyunga nkibinde bikale bakorekana ngotora abatokwegena lakini kulendenga abarandia ekana mo bwate misangerekano gali ene kyanga ngotole mole chinkoro aruchenga fade weekend twalenge na ereka igano tenga otebanga kano embara bomba chikogambi gwekina babo ya kubori banga emirimo to akoete ngikotari ko yekorera igonga bali bo batekirenga ngane kirenga gyukori kicibesa senchirindoke yes Frida asengenchiko biro kwanerengane yoko gende kanisa yes neto koranga kegori kiarero nigorera abantu bagore chi TV chibwate mbaka YouTube ono batenga kanisa lazima nyasa igakuriria enkoro obuyambo rubyo kwende kanisa Frida obuye bwo kwende kanisa nga ngotwaro rukubwatana abami no bali mu gusangana barabo umeto muikomo chanu abatebanga ekero muiko goika ngokora simura so musangerekana ngasi babere batatu bare basangerekante yeso nwaroro yes Frida naende kero konyoranga oraebieka naende kwirusa na neri asobo muburia bwabeginwa niyo konyoranga amatemwa ndaisi gogoikera Frida na koraligireria nonyanga timatsin kurigereria ole chingite choro sana konya koro chi video chiri kwanya kuchirigereria yes ni matwa chigire naende nkorolenga nonyanga ekero chingite chiri choro sana chito korokanga chi buffalo uzo chirokanga timatinga kitora elietali ke kusinga ndefanya koligia chingite chiri choro sana chiri chinga chiombe chi buffalo ekero chiramo no ene kero esimbe gocha kuchimnyokia nige gotwara obwoba kolende ekere esimbe gocha nige kora chiseberekani yanyora kamo ego ene kero muraba Kristo amo nabo konyoranga nigo mubwato omo no embire chatakonyara okugwa kolende kero utigale tae bieka aenda isioro anyorwa kerunze Frida naende ekero konyoranga ekanisa alinkora ngosemi gwatore akonyorore weekend magwatore egasi kwa minyo kiguno mudosi yogo emichando yago chandire omwanjo go chandira lakini koko ende kanisa ali nabakonyora abantu oegene torasange na barobo bakwagaje amo none kinga kwabere gokina korwa sekerengeke mucha second Frida ngo mwancho murigerera ngam kware mukige tambukira nande kwarura bedenge sasimiro kikeliyo gochya koko endanga as long as ko igumu muziki ngurura segete arachunguza na kikwatiro cy'abantu abanki babete bakwenyara shakaola because imba maite abatanga abantu bane bagusira singinchi yo gutamanya rero twabera abarandia yes
yes FRIDAH asengencho wiki yo maete ni wiki ya Easter iyo wikabe aligani kege mali ne twanya kwaliga ni chinkoro chiabo ase ogochengera wiki ye yes FRIDAH ase na betenkoranga litkoli goronigo abegino wege Catholic sinsiamo ababete bakumbira na asibirisia ao una enchera emo yogochengera lituko lya makendo inyuma pira makendo kurunga Palma Sunday ase abegino abe kanisa ye Catholic yenseme area ya Kisii Cathedral babete bakumirana na boigo kuchingira litukeli kolengana na Father Charles Mutari nigo abete kotebanga litukeli nitikuba kuchingira ekero Yesu abete gagoswa ensemo area ya Jerusalem nabantu bakaimukia amakendo na komwalelia buna enchereyemo yokomugokera na boigo kumusasukira tengo turarango oroboti orunga kirwalenge kuna rwabetero kwaniganiwa nere Mildred Mumanyi abegeno be kanisa ye Katoliki ritikolia lero nigo basangire na kubwatana na bamwe abo ensengima iliwekirania ritikolia Jumapili ya makendo gose Palm Sunday asomo chokisi nigo Father Charles Mutari bwensemo ya Kisii Cathedral ara omorobele oyo kanisa ya Kisii Cathedral na kwerera igoro ye ritukeliga asilikonyorwa chinga kikristo aswete Yerusalemi aba kristo bakobogolia amakendo korkia omogokono musaso gokorwa ase mechando beterete anene mono korwa ase abarai balenge koranege kuba asiri tukolia lero tunyorenga Kristo na yesoete Yerusalemu litukolire na mono achengere tu akasasokerwa ekero baganyererete omoruoti ora batorie korwa sama kongo babwate na mono korwa semechando baroje babwate abarai abagambi barenge bebikuba abarai bagotumia chinguru kinene kare Kristo aso Yerusalemu abantu abange bakamwaligania na kitoko nyoranga kare bamwaligania timba bwata makendo amato bale gotumia korokyo mogoko no musaso nekero babogoretie amakenda ya igani go balenge gotera na iliogiri nene osana inchwe ototolie ase Father Charles Mutari aganiria abakristo bonsi botene na bakongu nekere babogoretie amakenda ya gotera balenge asa marigi goromono babateba osana ingencho yaye inchuo omotoria ototorie inchu masia ototorie nekero bagendrenjira kugenda bakagendera gotoginya saso bonena so gosyani kiera bakarora obonene bwa baikeire kurwasinya sai wetera kumutoma Kristo yorengo muruoti na ekero ba musangirite ngenje yiga na intungo bere kinyoria kere na saba Kristo abakatoliki asensengima na mona se cathedral nga na intu gatotenda bako mutotara na Kristo na kero tobotara na Kristo tonyoro bya gwanya sai na kero tobanyoro bya gwanya sai na intunto barubuna balia batolirwa na Yesu Kristo nigo arule okubolia gochiase abakristo bonsi kweligereria buyana gwetia ebibe byabo chinga kiechi chomokubyo omotagatibu na kubaganiria amaya ase igwa senga kiye igento kingenje mona abakristo twasoire omokubyo omotagatibu tweligererie togwiti ibe byeito tweligererie togosaba tomwaligani Kristo chinkoro chito nga tochandeke nere ekero akobambwa somo saraba tubwenere ekero ya pasika ekere Kristo monyene akoboka kurwasa bakule nanda atobugima nanda atomentere botanda asaba Kristo bonsi tokoboganiria maya asitiga kiechi omokubyo mutagatifu chakire obuya bwa Kristo babaikere na intutonyale koboka tobosasoka jinga kichonsi asiki family asitokore meremo nabo igastokore liritu kaselitu uya bwa Nyasaye botokorie tiatokonyole gwetera Kristo asaba sini mwenzi motu aromo kubyo omutagatifu muya wikanda tosasokamo ekero ya pasika kare Kristo abwira mokweli yamu ulipotelea egetaseni kya Ndizi TV ile taliane Mildred Mumanyi Uyakigima umwanchi mulyelia abuna begeno akora sensemeli yege Catholic ekero bate bibaine kiringani ko twasoira somo kubyo omutagatifu
kerto bwene taguitia ebebe ito na boigo kweroberia okoikirano kajo baini gabete kagokorekana aburi tukuri igoro ekera Abigael no bagendete kweroberia boikirano asinginchia Good Friday na boigo Easter Monday Nchena somerete eskuru yige Catholic ni maetenga engakie ye ningaki yenge nchokegima asi abantu abange asabe no bige Catholic bakwira chinga kichiabene maete babere bagutwara amasabo y'amatuko emerongo ene yogo sabana kwingata Frida ntu abwate ndogoro nga rosary mokwira bagotera igoro ya masoki Maria Chisara chokomo chamasabo matukane naende konyoranga ningaki bagocha amwaseigo tiga abaire chinga kichia bene abakristo bae bakwirigereria bakorigenga kibabere bakomenya samagi mabo Frida nabo yekone kinga enchera kwa menyire ngakinchera yabere urarire bwima bwa nchiroro chembyole Frida iko tiga ningaki wiki tiga abantu bae bagoicha kegima bakoranga Frida nyokwa gosero yo mino chagusaba mabera abera na tate banga tutwaro bwanchani Frida chinga kibine cyo nyobo kindu bwanchani bwa kendri nyombali asomo ntamenyete tiga chinga kishina cyukwiranira namo muri ringa enchira tomenyete neringi ya Frida yes ankagetenga for the first time naende asensemeria bagena bege Kristo babere bakumirana na begino bedini yege Islam tometenga bono iga begeno asensemeria yege Islam bagendra tena Ramadan asenchiyo kwingata na boigo gosaba boigo ndo chingo morobele yo ni gora chikumirana na Ramadan ase wiki yiga all right Frida boigo na manga betaka kobe weekend na ya betaka korwa ase university ya Kisii ndatinga magaga aya boroki boy kominemo obusiria obuguma bwabo kura sensemeri ye university ya Kenyatta akubatikana no mubasukano obwipara ni goti university achigendete ko bainyora aboroki bwabo ase university ya Kisii ni gaboroki bwabo betabago soke bene na boy bogo tongia emesma na enjere ya mo igyo ko bainyora monchi muri elete to sensemo ya kabere studio atwimanye aliabeteka gokorekana 2, 1, go. Comrades power! Power! Comrades power! Power! Comrades power! Power! Today, as comrades of Kisii University, we are joining the 75 tertiary institutions within the Great Republic of Kenya. To say that indeed we are so sad. Indeed we are crying as comrades. The great Dr. William Samoei Ruto. We elected you as comrades. We believe you are intellectually stable to stabilize the issues we are facing as comrades of great Kisii of the Republic of Kenya. As comrades, we say that we have so many things which are competing to kill and destroy the life of comrades. Careless driving is one of them. We believe and trust that through the Ministry of Education, you are going to come up with new policies to stabilize issues that are really affecting comrades within the Republic of Kenya. Comrades power! Comrades power! I'm Obando Tyson, a fourth-year student from Great Kisii University. Sorry to Great Kenyatta University, we are really consoling with you. Tunaomboleza na nyinyi na tumejua comrades don't die, but comrades rest in power. Comrades power! Comrades power! Njumurelia on Ndizi TV ni wewetenga comrades power eyo nenchera aboro kigwa bari asekerengo gichisemi kegoro abose higher learning institutions ane mono chi university nenchera bacha bakwa na tokuminga inkieke comrades power nenchera kone kinga mbabuate chinguru mbabuate obomo Frida asobeta koranga nigo babeta bawokia emesuma kwenyora abamu abo nende tebinga aboro kyo bali university nigo bali nobomo kigima oteme ko seroyo mo kwa goseire bonsi se kolende engana nagani tumanyia aba Kristo abamenyi bostomanyie abaligeria abandizi TV engane ye tobe tokoranga neyo wo kimesuma ekerenga kya enkere kiki cha kiaba actually owo tonge mesumeri nuko ene kyanga mbali na abamu abo chinga kichiga cyubukendo anakorkenga babiri bakuruha esiko yabo asibali babiri babusira anako ene kyanga babiri bakubwatirana oko ene kyanga obomo
mborororo ase bali babeire bagusiria abamwabo naende yakorokia nga ngoinyora bali basireti abamwabo. Yes na boigo ndwabetu kuyunga nige binte binge byaberwe korokana bikoira amagima yaborokiwa ase university ase bano baberwe bausaba eserikali erege tambo kirukia bene FRIDAH irinde kwene kinga mbali ko chuseria amagima abo kibaraba ke FRIDAH kero kurigereria nga agati ebintu biri baberwe bakoeneke nga nime basukana yepara ase baragorire nga eserikali ebege kwimukiye getambo kirukia bene koeneke nga oburindi ase kipara mbororo nga amatuka ya iganga aborokigwa bange ngo babire bagusiria obugima bwabo ibane ngana ebwenete kurigirirwa asobweme bamenye nga ngitambukiro kerikibwenete kwimukirwa kurende boigo aborokiwa boigo kegera batebanga nebintu nebinge mbiro maito monto konyora kwereterera aseigo boigo mbabwendete kwerenda boigo barobwo aborokiwa beskuru kimore asegali elikwa beire gokoro montere bauchagere kwenda ebirundo bitabwendereti FRIDAH no na kerori netegali kro speed necha kogenda kwacha kuigwe nkoro yao ya tamire kurwase kanyo montere botebinga gaki irangora FRIDAH nabo igo no ene bintu binde buna malyogo yogo tindia abira kuira magimabo abange gwesona nia asobo salia oboke bago aseko boigo aborokiwa taringa engane ndiko aba ebaiboli boka kiageranga ekeruwa chiri university no gwate ke bande FRIDAH wikoerende boigo aye buna omworokiwa ningana yogo ichania sana ekero konyaranga umoiboli ekeratumete omwana ya skuru abekawa soma naro chinga chi tribute kiri bali kurwa gochase aborokiwa bali baba babo siria obuguma bwabo atebanga anga mamera undie yengo chande kara kini tonto merefe era undie nga ngocha kimbeke ire suti lakini suti yiti niko yibeka yintenene ngo bekanga kindaire ngera undie nende ngocha ka torosi ndagire libwanchete linganchete ngera undie kerongo chaka tindi gochikoirana nende ningana ayogo ichanya kegimana magombo na mayanda akoene kigwa ase chinga ekera omuiboli asemereti omwana yenga nacha komakonya matukale busyo oirana kali asakendo. Yes FRIDAH boigo weekend njaba ya koranga ni weekend ya twara mangana mange anamoliti kolia Jumamosi abstobeta koranga nigo abarai ababeta usangere kana ase bungeria ya South Mugirango bali nekerenga yogosira abo mugwichi kanisa cha PAG ase ensemeria boikanga asobeta koranga abarai abange babeta wikirana ensemeria yo mobo no murai bwabali no mubaro omonene Kimani Ichungo mubunge South Mugirango Silvanas Osoro nabarai akorwa ase ovomo bolia wa Kenya kwanza orobotu rabetero kwali ni onere dipo na asante tora rango na lia yabete korwa ase ensemeria ya South Mugirango asomojega bugo sangereria eliokwaga cha ebisasi mirobunechira ya moyo komokorera Nyasaye imeye wodi yabo ikanga egotoka ebunge ya South Mugirango nigo abarai kurose serikali nene bakorawa no mubunge borogongorwe Silvanus Osoro banyara gwikirana nago kwanera igoro yemerobeli emiya yo gwikirania magenderero guchesa bana inchi housing ambayo umesema itafanywa kwa hii ward Nyakeiboreire. Mheshimiwa Rais anakuja kufungua housing katika hii ward yetu ya Boitanga ward na kwingine. So ebintu byoite vile bya mwanjira nile ile wengine Mheshimiwa Ishumbo ulisahau kuambia hii constituency tuko na milioni 300 ya kuweka stima na huyu Ishumbo ndiye alinisaidia katika kule bunge tukasukuma ya kuweka kila kijiji katika constituency ya South Mugirango kila mtu atakuwa na stima. Umubunge okitutu cha North Javeth Nyakundi uyuboigo romugacho munene wikiama kya UDA nigo boigo anyaro gukwanira emerobeli emiyaba begete bune serikali yanene eliugo siria enchara emergency ya Kenya. Tuwezesha kama inchi ile chakula tulipata mwaka uliopita ilikuwa 40 million lakini saa hii tulipata 67 million bags na hiyo maneno ya njaa imeenda chini. Maana gosea kigamba boli ligo lilio motoliro omwako wetenga kibune tibeseire gari niambi wona igo motoliro na tibeseire sabi igo lilio liatireze igo toke igo lilio moyo baka ni wote na nyakani kwa ne president omotoliro cha msini chinga kecho boigo omubunge onyaribari chache Zairi Janda
nigonera bwatukege kurire tindi gucia saba oncherere bakonia obuya gobe gucia saba lemi na boigo kobolia omorembe imeye kaunti ya Kisii. Amani katika kaunti yetu ya Kisii na tuache masuala ya kupigana na masuala ya fujo. Kuna wale ambao mnajua wanapiga hii serikali na kuna wanabiashara ambao wanafanya biashara ya bandia kuleta hii mambo ya mbolea. Wanaleta hii mbolea ambaye hakuna mbolea wanaleta, ni kuchanganya mchanga ili watu wetu waibiwe na wapatiwe mbolea ili serikali ionekane ndio imeleta hiyo mbolea bandia. Lakini nataka kuhakikishia wananchi wetu kwamba wale ambao wanafanya hii tunawajua, na hivi karibuni serikali iko na mkono mrefu itahakikisha wamekamatwa na wamefungwa ndani. Komenta na jweni gomo gwimendrepu kaunti ya Kisii Dori Saburi oyiwe ikirana asumo yigoywe anyara kwegerera libagali omusubati asoborai. For the first time tunaenda kupata mama anasimama Gavana Nyamira kwa sababu amefanya kazi mzuri. Nimemwambia endelea ndio tufuate hiyo kazi mzuri yenye hata Gladys Wanga anafanya kule. So Mama Jerusha, asante sana. Njere kama nariko batevineki Bogirango teri hardship mumatendi mubateberigo lero montago korama goso e kaunti bate ba motome Bogirango kwani Bogirango ne hardship Bogirango nase abantu bari batali njokora monganje tele ndekege kondie byana uwe montonde wesi okogose kaunti ate buoyi moide Bogirango osimu muri koigu Giko ripoteria igitaseni kia unambe ya Mokyo Ndizi TV kuruase wodi ya boikanga yogotuka imeye bunge ya South Mugirango imeye kaunti ya Kisii ilitalia ne Dipon. Ayo narabeteka kukolekana litkoria Jumamosi asebunge ya South Mugirango sabarai ababete bagwikirana asomoro biri obogosira obwaga chiwe bisasimero via PAD namagana MAANGI aberega kwene kigwa kurwa sensemeyo anemeona obokoreri bwe serikali ya Kenya kwanza guchako bwaga chiwe chinyumba chingi na bayigo chiri gulire insekegima ase serikali yaberege kubike mirobiri yokwene kyanga ngokiane abali ligori byobogima asomo bunge Jafet ndo chaberega kwene kyanga bona iga ligorire bitumali abere likogwa ngagete ngakyo kwanere ngane iyo joba FRIDAH engana twabitokoranga nigo tokwa serikali tukuyakira chinkobi asengencho yokwene kinga yabere kwirire bitambukiro anomono ebirire ligoli iriye bituma go chance ntukubasabanga bagendre nimero biriyo maite FRIDAH ekene nkelinga serikali no onye kwa yak no nyanga kwa yakire tunya tuyakireti oikoera mereri ase miaka yetigarete wika 2027 barobara ase birogo asigendo ika turakora no kubasabira amaya none kinga ababa wikirania ebirenga biri babete bakoliera abakenya baikiranie emerobeli eri babete bako liera abakenya eira bako bwati richiko nabo igo kitu arenga mamochonaro intubuna chinyomba cyoburalia ntoko bantu bamochotenga aiga mwachire bobe enoto tukubagorora enetone kinga babere bako ba abarai abaya nabo igo abarai bara bawikirania amagendro FRIDAH ngona merobeli serikali metebwate asibintu birito beto kwemurunganinga byachire gesara ndokinga mbigendete koirananse kolinde job ngatenga tobeto gukora entunde ntangani asitora beto goswaso mutimo komukego to koirana asentunda yakabere beto kubolikira nara yali muri kibwe gazeti aito bulito ase gazeti ya Daily Nation aboigo gazeti ya The Standard womanchu muri ya toska tonyegera koirana turasege kekerebosio elinde tobeto usanga naye amangi ase Manchumuro Ndizi TV genda gotengera Ndizi TV stora tukusangana ngazeti ya The Standard na boigo ngazeti area ya Nation. Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomogusi. Guchakera umukinyo yiga okane ime ya Ndizi TV na kigo sobogima bwobwanjanisi ko yarogongo rwa Afrika bure. How much longer are we going to hide in this apartment, Claudio? Petroid Hat. Do you have a boyfriend? I think that you do. Kirali tukulie hiki Jumatatu gwika Aramisi chinsanye cha butuko weka chinsanye nenusu. Why the hell did you tell Isabel what happened? Petroid Hat. I didn't choose to love you. I didn't choose to feel the way I feel about you. Wanjani mpo maiso komyoyo etamanyaini. Omwanchumuliriya bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya television yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi asinamba enotisano na ibire inyisato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndizitv@gmail.com voigo na bugo tonyora asimitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwechiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi omuligiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngeberelenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abunda isi veke nambeye asesemiao enoti sano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime ine kwa beri gukuriye chimashini chingia echura tume kasemirimo yao bono lichi buyao na lieri etuka ya Gusii Star Shop ebyo gotoke miyomo cyo Kisii nigo yakoletere chimashini chingia echo chikutume kasegeka aserigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo cyo Kisii asebare nene kuruchinsamo cha Kisii kogenda Kisumu azamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cyo Kisii na boko bakirisi migwetara namba chabo Gusii Star Shop nedukoregene asoko gure bintu bigutumeka sege kege tambe asiri gurirense agerera
Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero nekimashini cyekerero gwetera sobokoreri bwabo buya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo samugenda mburukono bunarega kama elaptech por Dynapath Laboratories itari itumu ya torto kurida marwaire na malaria kuri tore sukari tokima blood pressure kupima tore kidneys kupima tore liver function test zones correctly Nkuru barobo koreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis, gose oburwiri bwa mabere, arthritis, nayanda mange. Boigon korenka bale omubere bwensi, asamarwiri buna prostate cancer, asamange. Batalire imeju mochobo songo, asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigonje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Eduka ya Himani Traders and Distributors nigekonye binto au bigotumeka ase chiskuru amone chiabisi ase rigoriria mabuko ebyo bakonya asenchira ya wholesale na boigo retail ngonya barechi calculator ebinto bigotumeka somore mu bwesabu buna geometrical sets chirula egatie binde staplers ebitabu byogosoma na boigo ebyokorika chi dictionary chi files chi rim papers paints and modeling clay chi tapes chi manila papers chi register chi aina au chi notebook chi kalamu chi pencil egatie binde binke boigomba bwate chi stamp pads net file chigotumeka ase chiabisi laboratory apparatus mbabwate buna chi microscope na boigo chemicals emepira na boigo chi net chigosori inchiraroro batarere ase duka yabo eyogotoka mbarabara ne chiabisi cha NHF anginega taseni kya mabuta yechigari kya rubis goseki kya manyekane tebu na kobil asamanke na bokubanyora wetrase namba 0722946444. We are Team Himani. Kuikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biryogokorera emirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete chochonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biogokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwaraburere na biriya byo gutuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amaguru amoneria ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chi tie chi skuru asebo iko bagokora embroidery nkoresha bale chi sweater aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale na konye cyanga cya KMTC egatiyo bakorera ibonde ubunge niko
bagotoka asamagacho abaraka building imeyumucho Kisii ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Besana ko nyare ya bugango mono ubwana nyina yoga nyere te kyaga yoga nyere to mutieni no mondo korosbo na iga no sir buguru iga nche ngo gubi kyaga besana ko nyare ya bugango mono ubwana nyina yoga nyere te kyaga yoga nyere to mutieni no mondo korosbo na iga no sir buguru iga bo isaranste ya ta ko nyere te ya yo ona gani ngo butor ngora butor reka tora rampa kange jete mpaka ime kai best yangore unga ngwasa kire ayo chibiyete mpaka na boli kabisa. Esukuru y'okwegerya Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Jumatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuje bwukwigira na Rocky Driving School mburi yabuna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwako mugima aborokia babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurigiro y'ubusera bu Burundi bw'Kigali gia NTSA bwigo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo Gusii asebali imeyo Kisii asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabo ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Mwancho murelia Ndizi TV ngo kwalene bene asentunda yende entunda kabere imeyomoroberio bwensakia astoko batoko murigerekera nabwe kurigerelia naraliaya aire obolito ensemo ya magazeti bunabotambe igonko baginko baira egazeti ya The Standard asebo igo FRIDAH bagakobaira ase egazeti area ya Nation FRIDAH lero kirelitiko lya Jumatatu bunabotambe ni ko basiasa kulinde asengencho yisababu chitalenge utangika nigo gutwara engana erengete obochenu astorach kumulekera amangana au arengete obochenu a topic itira benga why medical test before medication na sekibose obwenrete boche kulingolirwa otarachi kwegwa amaliogo FRIDAH abakenya banga sama tukalero nigekero kwegure mutugwati no matelio bochukwali kerende okoruma njema etengo muchando mbwate noyo amagani kyo rachi gotumanyia oboime igoro yobuyo ntubwata omogeni okorukwanganere na Nyanchama koro asensemeri ya Dynapat eyo gokora oboringolia ya korengia kegima ega yogo kwa amariogo igo manchu muliendo chukunira ngani ngikeragere okwaga kokorenge igwa mapema kwamenya koegwa mariogo kiageranga toko egwa mariogo utaramanya ningi gekoriete go manchu mulieli uri konyuna letenga ngako igwa kamutuga
chirogolire panado yatulia kwagora diclofenac kwagora piriton igole no tuchiko kumanyanga nere biyagwo ikerana asinye gitari kwarengi kuwa kwamenya kwa Mario. Yes FRIDAH akikwa manyira ayobono nigo turachigoswa asensemo ya magazeti torenga na ya murekere gazeti ya The Standard page entangani nige okwanera ringana li mwamu libekire namaliko amanene kegimete banga enye serikali kebwate edeni ya obose amakabesa genda aye ase omugiro nigo bono iga ensemo yekegambero yabatige kuna changa onye mokenya ondebwensi serikali ebwate lideni liaye nabo akogenda bosyo nabo igokonia obulimo obubose no bwe serikali ononyanga onye omo koli emeremo bwe serikali bwe kabwate lideni liao no bwate libagali abenero kwenda sikigambero elinde ensemo elia yes amosaroye obegokuna chu elinde kwene kinga oberega gwakana edeni eyo asebo igo bono busibole bwabere bokurwegwa ase onde bwensi serikali ebwate edeni asole nabo kogenda nikende gyonsigo chakira no ene kigadi kiri cy'abasikari FRIDAH bose no ene amagacho yeserikali nabo kwenda sikigambero ni amagachayo elinde okanwe amadeni aho FRIDAH asebo igo twabetekoranga ni gobono iga serikali yabere koralianga nabera chikwirige tambokero elinde gosieka egati ekinyomba kiri kikuga cha abana asebo turuchinga egazeti yo The Standard turuchinga ne murekire ni goro ye University ya Kenyatta University ababete batwara omuyega bose umusangerekano obugosabira bali babete bagwakwa no mubasokano beto kwirira abana 11 gosiria amagimabo ase ajari ye para sebo serikali kanisa egokwanira gucyase serikali kwesabanga tegerango ebirengerelyo naboigo ebirero ebyabakoli emeremo ase getago kyobo chenwa na regati ya yali amurekeire ase page entangani egazeti ne ya The Standard. Kirongoli ile gazeti ya Daily Nation aliamurikira ase gazeti yo nigo engane mwamwe enegatinga chiskuru cya serikali ngobono cyabere chikonyora omuchando ase abayibuli abange babiri bagotiga aborokigwa babo gukira na chiskuru cya serikali ane na se chiskuru cyoboroso cya secondary nabo igo ci university gonto chikumurikira sobo ime tobe tokurigele ningiye kogera ng'abayibuli nende babere bakwanekyanga nkibagotigiria abana babo kwenda sichiskuru cya serikali ningikende takwanekwa sichiskuru cya sepeji ya 5 na limo na bayigo na 5 na kabere nemurikiritenga neyo asobo ime asepeji yentanga bayigo nemurikirete ngaki abegenwa se ensemeli ya bakristo anene kerbali kuragwa na Bishop Dominic Kimenyi kura ensemeli ya Eldoret ya se kanisa ya Catholic babete bakora umuruberio obukorakia bose Palm Sunday bagenda tokorakia asebago chengera ogosoa litko isabete kagosoa ensemeli ya Jerusalem na boigo ngakia bete gakwaligani gwa sepeji ya gatatoni mulikerte ayo asowe na sepeji yentangani nemurikirete ngakibono serikali egenda takweroberia na kibono barosiri budget yera chikoba kegosira umaraye sensemeli yo bomo wazimela moja asukuronera kerubo kyobonyakerubo ase chinse kirichobomo wa Africa baigase peje yone murikirete ngakibono bwoyo obotali oboikirano wabere bokoreta obuoba asabalimi asiaberige kwane kibonga aba oncheri ambaroro babiri bakonya obuoyo obotali oboikirano sepeji yemerongevere neyemo nemurikirita ingane yasobe maboiga sepeji yentangane nemurikirite ekerero kyaboro kigwa ose kyaboro kya aba bagotigwa isiko magaya bande gukinigwa ebirwa senegetinga aboro kya 15 chimisa na isato nemerongo 5 na 5 na 3 niko babete bagotigwa isiko na boigoni kyombekeligia Teacher Service Commission ase batabete bagokinigwa ebiro wepeje 10 nemurikirete
ngane yo asobe migos kama to ase page ya kabere nigo emolikerete nga kibono abo bisa agosabanya nyimbo akurasigeta seni kirigia Kikuyu na kibono bato kikanire ase mechando magega yokoreterwa eki nagosi magega iyo monto yo mogwaka oroboti ase batabete bakubwatia engane yo oboronge eyego cha magega yo mobisa oyomo wosiria obukima bwaye kurwa ase sub county ya Dagoretti ime county ya Nairobi oyo kana kigwangani gabete kagwikirana asomoyiga oyo bete bokwariganirwa ase nyombe ya moyo kwego kyasinse mochichia Karen ase DJ Joy Mfalme ari ngororo ekeronga nigo babete bakurwa ase nyombe yo kwego kyachinsa 10 cha mambya buri tkolia Jumamosi ekero babete egosekero kigali chia Mr. Kitosi oyoromo bisakura sensemo y'abanyanyimbo naboigo DJ Joy babete chicha bete chigutumana kigali cyabo cyabete chigutumana ekikirerete DJ Joy n'abawatani bawe sinabantu baringira baragwegarime bakayimukige tambukiro naboigo yo kumoita magaya yo bakorekana bakaba bagwikirana asigeta senyi cy'abanyimbo ya Kikuyu kulinde ngana yo gwicana amuriki gazeti ya muriketenga abanyanyimbo bamuawo asigeta Samiro Ticherono Hadija Abdi wako naboigo Agnes Kerubo Mugo nigo bayimugiti getambukiro naboigo goita omonyanyimbo yo akulenda sabetega kuimukigwa naboigo kuminyo kigwa otia ase nyigitali kulenda akabaka gusiria obugima bwaye igone ngana egendete kumurikirwa ase page ya kabere nyogotete kwemanya ayabeteka gokorekana abokonyori gazeti ya Daily Nation page ya kabere boige page ya kabere nige murikirite na kibono abanyanyimbo babere babete bagusiria obugima bwabo kubwa kana nubo sagani obwabete bakorekana asensemeli ya ziwa la Tata kinyorgia ziwa la Tata ime ya witu account ni ya Lamu weekend yega ase babwatani kora sensemeli ya Al-Shabaab babete bagusagani kinyorikyo ekikereta ba bisaba bero gusiri bugima bwabo naboigo oyo mokoraswa asoko gorokwaye wokobe aboiga se page ya katatoni go emolikerete enga kiritkoye igoro abigena kora sensemeli ya Catholic babete bakweroberia ase Palm Sunday go seritkoya makendu achinga kibagendeta kweroberia ase Ogachena chingoro chiabo naboigo koyenekya ngangwero bidabalewo ikirano asensemeli ya Good Friday kirobanikiranga nige wike yega nigo ere enchenwe ogotaka kwimanya nare babete bagokora page ine ya gatatu goska ase page ya kane nige molikerete na kibono ensemeli yo kabero mugavana we county ya Mombasa Hassan Joho magayo weso kebene kwene kyangankuronera KERUBO kyobora igwensa so mwaka bwikiri bubere 2025 na ibere ngakinensemo gose mbabwatani kibali babere bagweso kyaba kumusira keritoro chinga muri kibigazeti ya muri kitenga bara ikura sensemeli ya Taita Taveta ensemeli ya Kilifi Mombasa Lamu County babere bako ene kyanganige kiroge kyobora igwensa kebwenete kwirana asensemeli ya Coast ekero iga sensemende ngoseri tkoria Jumamosi omubunge opio wendanyi nerabeteka gwesoke bene anaboige gatia babunge babere bagwesoke na kwene kenga nigo na barabo barabe bakumubwatesia so kwene kinero beriga kurwanirira kerogekyo page ya gatano ni yimurikerete ngakibono ense ya Kenya bose serikali ya Kenya egenda takobeka budget so kwene kenga nkosira bale omurayibike magya ODM Raila Odinga ase okumwakira ekoko ase chinse nabigo kweneke buna obeirega kwenyorera KERUBO kyobonya KERUBO ase chinse kirikya obomo bwa Africa sebene kiringa nigo kitariki 15 cy'umutenyo kane barachikubwa takali etaliaye officially kweneke ngankurwanirare KERUBO icyo bataka kwemanye budget yeyo page ya gatano page ya gatano nalimo nabaye page ya gatano na kabere nigo emurikerete na kibono abo gosenga kichiskuru chinyinge cha serikali ichiskuru cy'uboroso cha secondary na bayigo chi university na kibono muchando maneno berigo kwene kigwororo ase
omubaro munene abo abarokigwa babere bagotoka asinsemo kiri kurinde obokoreri abo abeire obukwira na nsekera bamurikirite skuru ya Kirereshwa naboiga skuru ya Kirereshwa yoborose yogotoka asinsemeri ya Dagoretti North me county ya Nairobi ase abarokigwa babente kwikira na skuru eri na abarokigwa kiri bubere abona babarokigwa babenete kwikira na skuru ya ase korende kwikira bono yekera babete bakumurikira nga nigo aborokigwa chimibere boka nabo babeire bagwikirana ase chiskuru kya Kangemi nabo igo ensemeri ya Kibra nigo nabo igo abaibuli ababeire bakwanekya nga nigo abarabe bakwireribaga asoko enana abana babo gukia ase chiskuru cy'abantu nyene ekyageranga nigo goichirana kwabere gokwanekigwa ase chiskuru cye serikali otaka kwemanya mange egazeti ni ya Daily Nation page ya 5 kabiri page ya 5 na 3 nige mulikeretenga kibona orogongoruru wa Mount Kenya rubwato muchando monene anana sebinyego bitancheire bigendete kwanikigwa sikerali tukokera aba mulikeretenga omokonyi bomurayi bwenseri gadigashagwa nigo anikirenga na nyamaga yo kubekemero biri yo gosiria ebinyugo byo gotindya nigo bado bitaraba bigosira igo gotaka kwemanya mange page ya 5 na 3 page ya 10 nige mulikeretenga ngaki aboroki abangi babere bagotigwa iskom magaye kyombekeri ya Teacher Service Commission koene kyanga abere bikomenta ebirogo aboroki osigo kinya ebirogo aboroki abo ekeronga kura sensemeri ya nat ababere bakwimurungania nga amachi ebintu mbiroro bitabete bikobwati gwasoko ene kyanga ngokinya bale ebirogo aboroki ababere asobokoreri asekegetambe Monchi muri eli abunongo kira omwele kwa gazeti ya Daily Nation page yo ya 10 Mwancho murelia on Ndizi TV toska busio boika ase page ya The Standard page ni ya kabere nigo egokwanera igoro yaba egenwa bose abarandi akorua ase chikanisa au akero bari guchengerere tuko liya makendo Jumapili ya makendo wabete bagosabanga tige serikali ebege gosona nagati linde kwene kinga nkogaya nabale enganeye erere abakenya bange uchandika asengencho yomogiro bwabanyagitari ase page yo ya The Standard nigotorochi abagenwa abange bedini yege Catholic au babete bago tarachinsemo au bagoletie emete ya makendo na mato sorochinga nomo Bishop Joseph Obanyi kare ensemo area Kakamega na boyondoroche Dominique Kimwenipa kurwa asense meria Eldoret na boygo amo aba Kristo kurwa asekanisa area ya Milimani Kisumu Kajiado boyondoroche aba Kristo abe kanisa ya AIPCA na boygo chikanisa babeta boyikirana guchingira litukelio liya Jumapili ya makendo page ya 3 ni gazeti ya The Standard nige ukwanira igoro yebirero byabete bikobana boygo amayanda ase ensemo area University ya Kenyatta maiga yaborokiwa ikominomo gwa gutwara okonyora omubasokano yobete gukwirira kusiria amagimabo so tukoranga nigo omongina obumurai bwense Rachel Ruto omwaziri wechizemeze Machogu na boygo mu cabinet secretary otenete amangana arengete chisemi Beatrice Inyangala abeta wikirana ali na kolemia aboroki wabo igoro yo amaga wakwa no mubasokano oyo toske bosu ikase page ya kane niga kwanera ase kibose serikali eligetigo sieka chinyomba chiria chiko bachikolenda abana bali batabwati abayibuli na boygo bali batabwati oborendi obuya tidishikuru kwasumune Kenya molero children homes niga kwanera igoro yega cyamangana kwirira gosie kwa bwechinyomba ekyo nase engenjo watari konyora oborendi obuya asikolende serikali eligetiko koros emeroberi ende yakone kinga abana abungo chikolendu bale ase chira ingia kolengana nekerenga gechinse chensi ime yorogongo ruense anemono ekiombekerete nerete obolendi bwabana ensengima ekiyosabanga wikiro mwaka bukirububere nemerongo emerongo 3 na ibere 2032 babwendra tabane kinga chinyomba chiri chikolenda abana cyabere chikokolerwa amonjuro lirinde kwene kinga abana aba nkonyora bale obolendi obye nabo igo koigwanga no bale
bari ase chinka chiabo ase boigo egokwana gwikira bono igani gotubwate chinyomba chikolenda abana chimia 53 ne 50 na boigo tubwate abana abange abo bagendrete kulinwa obwene bwabo tuske busiwika ase page ya 5 nigo korokinga korengana nobo tukini go bokorokinga abana bokinira ase chinyomba chiria chikolenda abana nigo tabatari gotwara ogokina okuya ase ngenjo nigo abange babo batagocha baba amona abantu nabo nigo babera koranga nigo obongaini bwabo bolense nabo igo nigo no gukina kwabe korengora kegima na ki inegati yobo tukibwabere bakorwa nekyombe kiri kore murekera obwene bwabana nabo igo kumurekera obolendi bwabana ase na keserikali tenga bono yatuire egetambukero kere ekiyali ne kone kinga ngokini bwa bare ase chinyomba chiri toskebosyo oika ase page ya 5 nemo egazeti ne ya The Standard nigo kwaniranga bono nigo obolemo bose enibo ya serikali erabege konigwa nonyanga nomuwaziri kobekwa byara onyekabwate rideni bose amakabeza yinkolengana nogo okonacha weke gambero ekenene kwabete gokona chwa Nere Nixon na Sifuna na boigo Alfred Mabeya banga nigo lichike lidinya liganetie gonchelia amagima abantu naboigo bakorwa sinsemo chibebe kerete chikurunga comfort zones nawe kone kinga ngwaka nabali amadeni naboigo nige ukona chukubono korako eli bagali abene no enayo mo Kenya kone kinga no eno munya nyimbo lyo bwateri deni lyao nabokonyoranga ohirerwe getambokero oberga kolia kana no ene amali serikali nabo akonigwa enyombe lya magache serikali au nigwe no eno bole mo kone kinga omonto wakanirwe deni eliyaye tuskebosubika se page ya 5 na kabere nigo abaliki bamangana maya babeire bakomorera ritatinina na kwenyoranga buna bamo maete ase amatuko ali bakolete obukoleri bwabo ase nonyanga ekero abeteka usiria obogima bwaye nigo aba riki bamangana maya na boiga basake bamangana maya babete babikirana ensemelia na kumuinyora korochi ase page yo ya The Standard oyurita nino bekire gabo kare ase umuyega oyomo nigo babere bakumunyura buna omusaki bwa mangana majyabu anchete emeremo yaye nabo igo oligwetoma kegima asora chukurira ne page ya 5 na 3 egazeti ni ya The Standard nigo kwanira igoro yechi university chionsi nigo tirati konyora bono ogosirwa asokwene kinga ngotumeka bare teknolojia elia ekorusia chinsa se cyomuliro nabo yokone kinga yabere yako yakora omuliro bose chinguru cyomuliro solar energy ono nigo serikali irachikurwa ogosira wechi milioni 95 nebere 95 na isano na ibere ni kwenda kinga babeire bagosira chi university au ndo kiana ni ligo lili bako bagotumeka asubwakana estimasi ngincho nigo bono uiga gwikira bono iga ega chi university nigo chigwakana chi university nyinge nigo bagwakanira ange ekerengo gichi milioni 10 kera omutienyi engana yabere korkananga nichibesa chekerengo kigoro ndigobona serikali gwire tambokero kyabwango ase okwene kinga babeire bago kyana ni bill eyegwakanwa ase omuliro bwestima to aboigo egazeti ya The Standard go kwanira igoro yo murai wense Dr. William Ruto wana bera otebya barai bakenya kwanza kwane kinga babera wikirania ebirenga biri babete bakoliera abakenya nabo ikokire kiri babete bakoliera abakenya mwanchu murelia Ndizi TV abo nona chigotabokelia okomorekera ajaire obolito ase gazeti ya The Standard kolende koraganie kwemanya amange unabotambi niko tokotebinga genda ogore egazeti elibwanchete yao onye ne The Standard was a nation abo sigazeti ndionsi erindo kwemanya naraliaya amulekeire ase chigazeti echio chionsi ibere kolendo mwanchu muri Ndizi TV anje abunona abe gingo batigira ase amagoko aye FRIDAH KERUBO abega gusanga nere omugeni mwedi bagali abene abagosanga no mugeni ito ase mambia rero asikolende nabingo batakira emambia enkia
aha igo mancho murireria toska umugeni witungu manyigwanga obereka gwikirana ase studio ni gotorakto gusanga no muswati Naomi Akama orwa ase nsemeri ya Dynapart Laboratories oyore a lab technician oyora chikogoto kagoto manyanga nero bijya kwa bagokorengi wa magega yokoegwa amariogo ndo mancho muri na bongo kugiranga nabo kandi gusanga na intwe ekerengere kiabo abwetera ase namba yesi 0792192834 elindo tumanyanga yoko bwatia umorobeli korwanye kugwate ibuli lindilia se onye gotagete ko comment gabo nabo gotutomera ujumbe yabo asense amachiche mitanda nsema ya Facebook